Halo, jumpa lagi dengan Ibu Nina. Hari ini hari Minggu pagi. Ibu Nina, sekarang udah jam apa? Sudah jam 6.30 pagi. Dan kita cuaca enak. Dan sekarang kita mau coba untuk pergi jalan maraton pagi. Wah, dibilang maraton, jalan santai pagi. Yuk, mari bersama-sama berjalan santai di Minggu pagi. Jalan pagi santai. Je souvent oublié allumer les boutons. C'était allumé ou pas? Lihat, kita sudah sampai. Ini daerah yang restoran yang ramai sekali. Kapan siang hari? Lihat, bagus. Ini di pagi hari ini, orang masih tidur. Kita mau lihat di mau jalan di tepi laut dulu. Lihat daerah tempat kita. Abang Santo, ya jalan pagi, maraton. Baik. Cantik kan daerah kita kan? Sekarang tapi air surut. Air surut. Tidak apa-apa, lebih enak untuk jalan pagi mereka. Lihat tuh daerah, daerahnya bagus semuanya tuh. Lihat kan Bang, itu Bang. Tuh. Je ne vois pas le à peine le machin là le. Nampak kan pemandangannya di belakang bagus. Atau barat isi. Oke, di sini kapan musim panas bagus, cuaca bagus, enak. Apalagi pagi hari ini cuma 16-17, tapi kapan sudah siang nanti baru panas sekali. Seperti kemarin panas sampai 28 derajat. Di sini panasnya lucu ya, kering. Panasnya kering, dia sensasi itu seperti terbakar. Tidak begitu juga enak kan? Hanya pagi hari ini aja yang bagus. Yang di belakang saya bagus sekali. Ubale jusqu'à Ufar. Et puis demi-tour. Il est temps de faire des sports, hein. C'est déjà grosse, hein. Saatnya sudah mau buat olahraga. Lihat muka sudah gemuk, sudah gemuk sekali muka ini. Lihat di belakang saya bagus. Kita lihat di gang-gang kecil saja biar aman. Lihat. Bagus. Kupis sudah. Hah? Kini dua pohon kupis. What? Les gens n'ont pas rencontré une seule personne. Bah, les gens ont encore dodo. On va faire des matinaux comme nous. Au matinaux, on prend un petit café tranquillos. Et puis c'est tout. Et nous c'est la première fois. Oui. Kita yang pertama kali di dalam tahun ini maraton.
Biasanya saya kalau hari Minggu pagi ini banyak sekali pekerjaan. Mau setrika, masak. Nettoyer, c'était bon. Ouais. Il y a plus de nettoyage. Bah non, c'est fini de tourner. Avant, il y en a plein. La poussière. Ouais. Plus rien. L'américain. Ah, teman-teman. Kita sekarang sudah sampai di dekat laut. Wow. Kita lihat kan ya, bagaimana keindahan dengan sunrise. Lihat. Nanti saya lihatkan ya. Ada sekitar 500 meter lagi sampai. Kita lihat. Tuh. Lihat. Sana banyak fotografer profesional yang buat lagi matahari mulai muncul tuh di sini. Lihat mereka buat foto nih. Saya lihatkan lagi ya. Tuh, tidak tahu ada berapa ini. Mungkin ini jurnalis perlombaan baru. Siapa tahu saya tidak dapat informasi. Saya pikir begitu. Lihat. Di sini jalan banyak batu-batu laut di sini. Lihat. Kalau saya putarkan ke sini, matahari tidak begitu belum muncul, jadi kelihatannya tidak begitu nampaknya. Lihat, tuh di belakang saya ada far, nampakkah? Ada far. Mungkin fotografer yang kita lihat tadi mau buat foto far yang spesifik di sini. Nah, bagus. Sudah. Juga ada orang tua. Bonjour. On a payé hein, pour les photos. À moi 1 euro, oui. À la commune 10 centimes. D'accord. Là, oh là, bon hein. Oh là, ça ouais. C'est bien ça. Ada orang tua hari Minggu buat maraton jalan santai, bagus. Lihat, dan ada juga orang tua yang ini juga maratonnya lucu sekali cara maratonnya. Hah? Hah? Cara maratonnya memang. Lihat. Di belakang saya lihat kan bagus. Bahasa syarat lah, no? Hah? Bahasa syarat lah. C'est beau, hein? Oh oui. Oh, et c'est pas le dé là-bas, là? Là, là, viens ici. Oh. Enak, Jojo. Enak sekali. Quand il y a du soleil, regarde les rosées, ça, ouais, c'est beau là.
Nah, kita orang yang ground sportif Nespa, setengah jalan sudah kaki sudah capek. Jadi kita pulang aja ya. Pulang dan bersih-bersihkan halaman aja. Cukup jauh juga, sudah hampir 2 kilo kita jalan bolak-balik. Karena kita ground sportif. Une direction, on dirait qu'ils attendent, une baleine. Hein? Je crois qu'il y a des baleines. Non, mais je me demande pourquoi ils sont tous figés, là, ils regardent pas à droite à gauche. Ouais, ils le pigent. On dirait qu'ils connaissent. Comme s'il y avait quelque chose à aller arriver. Hein? Ouais. On va aller jusqu'au bout, ah, là, il y a toujours là ces gens-là. Bagus kan? Tuh. Sekarang kita jalan menuju pulang. Suami saya sudah pulang duluan dan saya ditinggalkan. Lihat. Ditinggalkan, dia tunggu aja di ujung jalan. Tu fais quoi là? Tu m'attends ou? Oui. Eh oui. Je sais pas qu'est-ce que tu faisais là. Non, photo. Bagi besar yang di sini. Ini punya orang, punya propriété privée. Punya orang kaya. Kita sudah sampai di pantai lagi. Jalan menuju pulang. Dan orang tua ini sudah sakit kaki. Jalannya tongkek-tongkek. Lihat. Siapa yang capek? Orangnya jalannya sudah tongkek-tongkek. Nih. Fotograf yang capek. Lihat. Bagus kan? Sayang. Hanya air surut. Nampak tuh. Pemandangan indah sekali. Begini beruntung kalau rumah di tepi laut bisa jalan. Setiap hari pemandangannya berbeda-beda tergantung dengan cuaca. Bukan abang? Baik. Cuaca cerah bagus, cuaca mendung lain lagi. Dan setiap harinya begini. La patrouille aussi nous on voit la cousine là-bas. Betul-betul lain versi ya, kapan air surut macam lain. Ouais. Oke teman-teman, sampai di sini dulu maraton pagi kita dan sampai ketemu di lain video dan jangan lupa di like, comment dan subscribe. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum. Macam lucu ah, orang yang maraton pagi tangan di kantong. Hah? Lucu kan? Drama maraton ah. Ah, sekarang sudah jam 7, sudah mulai kegiatan sedikit demi sedikit keluar.
Alors, les grands sportifs, tu te trouves comment? Petite mata, marathon. Sympathique. Sympathique. T'as vu la maison là-bas? Je veux boire un petit peu.